Topa kammal lungngai khawm ding dai khipkhep dingin ah Jesu min tawh. Israel mite in ah thuthuk thupi mahmah a gen uh ciang din kawmin gen lo in ah tut kawma gen uh hi. Ahi hang hong tu leng hong mu lo kha ding na hi uh manin hong ding mai ning in ah. Ahi zongin dai khipkhep ni, i phone en lo in ah. Tuni Mission Sunday ni in ah i lungngaih khop ding thu in ah, ciamnuih thu hi lo in, thulengvai thu hi lo in ah, thu taktak ahihna le leitung vantung a bawlpa thu ahih manin ah, tuni in leitung cianga i nuntakna ding ciang bek hi lo in ah, tawntung tawntung ding thu ahih manin ah, tuni in a thakin ah dai khipkhep in ah i Topa thu lungngai dingin ah kong zawn nuam hi. Ute naute, ZCC Columbus pawlpi Topa in thupha hong pia in ah, tutan ciang hong tonpihna sungah tukum in ah huaiham ngiat in i buhmunte khan in ah, a thuk zaw a zai zaw in ah nasep toto dingin ah lunggulhna, Topa in vision thak hong pia in ah, a lamdang takin nung kal sung mahmah in zong Youth Pathfinder, How to Share the Gospel of Jesus Christ, Jesu Khazih lungdamna thu koi bangin ah hawmsawn ding, koi bangin ah tangko ding cih holimna thulu gual khat gual nih khawng ka gelhsuk leh i naute tate nuamsa lua mahmah in ah, hun kihawm thawh in na khawl pha dih vo, mailamah zom to ni ci-in ah ka din khawlsak a. Pawlkhatte bang tut kawma zong tha ngah zo lo in ah ding kawm in ah, kikum kei in ah, kikawk zaza kei in ah, ute naute, lungdam huai ka sa mahmah hi. Kalkhat i suanna in ah nidang a i nei ngei lo, April kha 19 ni in ah minam dangte tawh worship night khangnote in hong nei ding a, tua sungah dawng li dawng nga ei pawlpi nei dingin ah, Mikang pau tawh, ei Zo pau tawh gawmkhawm in ah worship night pawlpi nga bang guk bang nei khawm ding a, nitak hem nai guk hem telpak keng in, tua sungah zong khangnote tha pia ding hang a. Ute naute, a beisa hun in ah Elevation te worship night delh hang a, Hillsong te worship night delh hang a, tu hun tak ciangin ah ei Zomi khangnote khangthakte ngiat va kihel in ah, mite tungah Kha Siangtho letsong i neihte va hawmsawn ding hi hang cih gen nuam hi hang. Pasian thupha hong pia in, inn le lo, mawtaw, silh le ten hong pia, duhduh i deihdeih ne zo in ah, a lum a vot nuam takin ah i zat theih laitakin ah, inn le lo nei lo homeless te a ding an huansak ding hi hang. Homeless te kisilsak ding hi hang. Homeless te tawh phatna biakpiakna piakhawm ding hi hang. Inn le lo nei lote tawh tungah lungdamna thu tangko ding hi hang. Tunin nang le kei na food stamp te card te zang ding hi hang. Sum le pai zang ding hi hang. Na antangte na nuan ding kim lai lai in ah, a lang hawm ding maw, ahih kei leh bangzah hiam khen in ah an va huansak, an va pia ding hi hang. Tua sungah phatna biakpiakna piakhawm in ah, lungdamna thu gen ding hi hang. Nang bang munah mapang ding na hiam cih na na ngaihsun khol in ah, a ni ding, a hun ding, a hun zui in ah kizasak ding hi hang. Ute naute, Topa in thupha hong pia in ah, nupite i khutpham tawh mission i kipat zawh tun kum 15 bang hi ta in ah, Topa in bukmun teng khankhan in ah tu laitakin ah mission field 12 tawh thuahkhawm in mapang khawm thei hang a. Tukum a kipan in ah i khe ngiat tawh va sik in, i khut tawh va lawng in ah, a beisa Pasian in thupha hong pia in ah, mimal hanciam in ah i kalsuan toto a, tu in ah ahih leh i pawlpi min ngiat tawh, worship team tawh, te naute, i pianna i khankhiatna Kawlgam ah gospel va pai ding hang a, Gam nihna i sikna i kithawipina hi Malaysia gospel va pai ding hang a, India gospel va pai ding hiang. Singapore ah va pai ding hang a, Australia va pai ding hang a, Korea, Japan ah va pai ding hang a, Europe gam ah va pai ding hiang. Pasian in i naute i tate tungtawn in ah Mangpau, Manglai siamsak in, phatna biakpiakna bek tham lo in ah lungdamna thu i tate tungtawn mahmah in zong tangko theih nadingin ah Pasian in gift Kha Siangtho letsong pia toto in ah, ai kei khak le tuni in ah gen nuam ing, i tate in ah Mangpau tawh lungdamna thu gen ziahziah thei ta hi. Nai khat ciang bang sermon ziahziah thei ta. Halleluiah. Topa i hong piak Kha Siangtho letsong met bawl ta ding hiang. Kipan ngiat ding hang a, nang na khe tawh kalsuan ding maw? Na khut tawh nang va lawng ding maw? Na khut ngiat tawh nang lungdamna thu tangko in ah, Pasian hong piak Kha Siangtho letsongte met bawl dingin ah, Zopau zang ding hang a, Kawlpau zang ding hang a, Mangpau zang ding hang a, tuni in ah met bawl dingin ah i kizawn nuam hi. Kum khat in ah mun khat peuhmah bang sik in ah kalsuan to ding hang a, lam khat panin ah ahi zo lote in ah thungetna, tuni a kipanin ah kei kuan zo lo ding ka hih manin ah, Sani ni in ah ka kuan tangin hih bulphuh ngiat in ah thu ngen ning ci-in ah a kihel thak ding, ahi kei leh a thak in ah a kihel toto ding mi bangzah om hiam? Tuni in ah Mission Sunday ni in ah kito nuam hiam? Sum le pai tawh khahkhia ding, a beisa kum 15 val bang khahkhia khin hang a, ahi zongin ah ei pawlpi min ngiat tawh i kalsuan nadingte ah tuni in ah a thak in ah nang koi bangin ah mapang ding ci. Pasian hong piak thuphate va met pungsak in va hawmsawn ding hiang. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa hong piak thuphate hawmsawn dingin ah nang na lungngaingai in, inn pan thu na ngen in, nasep kawm thu na ngen in. Ute naute, leitung khuahunte in ah hong ngak nawn lo in ah, Jesu hong pai kik ding nai ta in ah, nang khut guak tawh Jesu na muh ding kizo na hiam? Kizo lo ding hi teh, thasan ding hiam? Thasan ding hiam? Na kam tawh lungdamna thu gen ngiat ding hi teh. Na khe tawh va kalsuan ngiat ding hi teh. Sum le pai i khah zawh kum 15 pha ta in ah, tua tawh i lungkim tak ding hiam, ute naute? Tua tungtawn in ah vantung gam i tun tak ciangin ah a gah tampi tak mu ding hang a, thaman tampi tak sang ding a, kham lukhu tampi tak sang ding hang a, ahi zongin ah i lung i kim ding hiam? Pasian hong piak i cidamna, i khete, i khutte, i tha i ngalte va zang lo ding maw? Ci-in ah tuni in ah a thak in ah i kizawn masa nuam hi. Siamah Cing Lek, Doctor Zam Nu i a gelh Zolai tawh a gelh sawlpina, The Greatest Commission, sawlpina, ei pawlpi thubulphuh, Matthew chapter 28 verse 19 maw? Lungdamna Mate a lian 28 le 19 sunga kigelhna thu. Tuni in ah nang lungdamna thu gen ding hi lecin ah, koi pan pan ding, koi a khup ding cihte pawl cingtakin a kigelh ahih manin ah, hih zong tha i piak ding le i kalsuan ding tuni in ah kong zawn nuam hi. Apna khat nei ni. Topa lungdam ung ei. Na nasemnu Siamah Cing Lek tungtawnin ah sawlpina bulphuh in laibu a gelhnate tungtawnin a sim khempeuh, a za khempeuhte in ah gupkhiat lungdamna thu sangin telin Kha Siangtho letsongte a met bawl zo dingin, nungzui hoih, nungzui thakte a met pungsak dingin mimal khat ciat hong zang ta in, hih laibu tungtawnin ah a kiciangtan lo nangma nasepna hong mukhiasak, hong gahkhiasak ta in, Jesu min suangin thupha pian kong ap hi, Pa Pasian. Amen. Leitung khuante ngaihsut tak ciangin ah, leitungah bang thu teng mu i hiam, za i hiam cih leh, gal kidona, ki-itna khang semsem in, ki-itna kiam semsem in, kihazatna khang semsem in, kimuhdahna khang semsem in, gimthuakna khang semsem in, natna tuamtuam kiza in, mulkimawina, linna lawn, linlawnsakna thu tuamtuam hong om tak ciangin ah, i dipngekna na in ah, aw bang thu piang ta maw? Khat veivei news te zong ki-en man lo, ki-en ngam lo phial in i om laitakin ah, ute naute, a taktak i Topa Jesu in genkholhna thute, ahih kei leh Lai Siangtho sungah a kigelh thute kimangngilh kha zel in, i muh thu, i zak thute hangin ah kilau kha, kipatau kha in ah, tuni-in hih leitung mahmah i a thu i tel ding tomcik gen masa nuam hi hang. Leitung pen Pasian in ah bang dinmun ah hong koih a, koi bangin ah hih dinmun hong tung thei, bang ciang dong huam ding cih pen kimangngilh kha pahpah hi. Tua ahih manin hih thu i tel lo, i mangngilh tak ciangin ah pawlkhatte bang nuntakna nangawn ki-it zo lo. Pawlkhatte bang thu zong ngen zo lo, mi zong hopih zo lo, na zong sem zo lo, maitai zo lo. Lasa sa ta lehang a khawl hun nangawn zong thei man lo in ah, i zawh hun zong phawk man lo liang in ah om in, i lasak a tuam, i laisim a tuam, i thunget a tuam, i thugen a tuam, i lungsim a tuam hi thei hi. Bang hang hiam? Hih leitung thu en kitel lo kha pahpah ahih manin ah, kimangngilh kha pahpah ahih manin ah, tua danin ah mihingte ki-om ahihna i gen masa nuam hi. Adam le Eve, Adam le Eva in ah Eden huan ah om tak ciangin ah, Eden huan ah om laitakin ah, theihsa mah beng a tomcing ta khil toto le hang, huan laizang ah om sing khat, huan laizang ah om sing khat, a hoihna, mi a pilsak ding thu, a gah deihhuaina na na mu citciat hi. Ahi zong Pasian in ah tua na ne lo, na ne kei ding hi a cih pen Eva ne kha lian. Eva na nek tak ciangin ah a singgah kim khat a pasal pia in, a pasal in zong ne. A nek khit phetin ah khua phawk lian. A guak tanga om, om lam uh kithei. Pasian in ah a khuaphawk lam uh thei, guak tanga om lam uh thei, amau dinmun thei. Ahi hanga mihingte pen kiphawk nai lo. Kiphawk nai lo, mi a kiphawk ding a deih manin Pasian in, "Where are you? Koi a om na hiam? Koi a om na hiam?" cih tak ciang amah le amah kingaihsun pan hi. Kingaihsun pan hi. Hih kammal thupi mah, "Koi a om na hiam? Where are you at right now?" Tu laitak koi a om na hiam? Leitungah thupiang tomtomte, i zak tomtom, i muh tomtomte om tak ciangin ah en, i omna leitung thu kimangngilh pah hi. I mangngilh mana kilau, kipatau, kikhasia, kiheh, kihaza, kimudah, kitelsiam lo, dipkuat thapai. Tua ahih manin ah, "Where are you? Koi a om na hiam?" Te naute, hih i leitung thu lungngai khawm ding. Adam le Eve in ah Pasian thu a man laiteng, Pasian in Eden huan ah nuamtakin omsak sung tengin ah phawk lo hi. Ahi hang Pasian thu a man loh tak ciangin ah kiphawk pah nai lo. A kiphawk nading koi om na hiam? Tu-in ah i omna leitung, leitang thu lungngai ding hi hang. Tua tak ciangin ah Adam in ah bang ci a, "Nangma ginna huan sungah ka za a, ka lau hi. Nangma ginna, nangma ginna, na khekhap, na khekhap ka zak tak ciangin ah ka lau hi. Lau hi ta hi ve, lau. Adam lau. A lau pen bang? Pasian lau. Van le lei piangsakpa, amah a bawlpa Pasian lau. Nihna tua Eden huan a nuamtaka a koihpa lau. Amau hu a moppa lau. Lian ei. Kha a moppa lau. Kha a piapa lau. Lau hi lian ei. Pasian lau, Pasian kihta. Pasian kihta. Te naute, tuni-in ah i lauh pen bang? Pasian. Ei hong bawlpa Pasian. Ei hong neipa Pasian. No. Bang hang lau? Bang hang lau? Buaktak a om lam pen kiphawk. Kiphawk a ciah lau. A lauh tak ciangin a bang ci, bucip. Buaktak a om lam teng kitel ka men ka bucip hi, ka lau hi, kong lau hi. Zong Pasian zong kician ka sak veve a, tua ciang. Nang i guaktak a om lam kua nong gen hiam? Kua nong gen hiam? Kua nong gen hiam? Kua tung a dong? Adam tung dong. Adam pen ei pasal a tamzawte dan hi tuak ahi ve. A lungsim manlang khol lo dah. Ngaihsunte ta hi na. Numei in. Ai na. Tun papite na, i tate khawng thu mang mel kei hen a lai khawng han mel kei le kua ngawi a. Zi, a nu sun ahi ve le. Thu mang mel kei le a nu sun ahi ve le. Phiaphak pian ahi le a nu sun ahi ve le. Adam pan a i ngah hi tuak ahi ve maw. Na guaktak a na om lam nang kua nong gen hiam? Dawng thei pak lo. Numei in. Numei in. Ci lian ahi. Tua nek lo ding, mataw, nek lo ding thupiak. Nong thupiak pen ken ni kha kai manin ah. Oh. Ni kha kai manin ah. Oh, tua panin ah ka guaktang kawm lam kithei. Kong lau hi. A zi gawh phei. A zi gawh phei. A zi gawh tak ciangah Pasian in ah mansak lo. A zi kiangah, numei kiangah, bangci ci gamtat na hiam? Bangci hi ci gamtat na hiam? Cih tak ciangah numeite pen a pau manlang hi in ci. Pasian in zong bangci hi ci gamtat na hiam ci a. Maw, thugen siampa khat in ah a gen zong man nai lo a, na hiam a cih lian leh gulpi in ci dan hi tuak ahi. Manlang dan. Tua hi ciangah numei khempeuh phial pen Eva a sun dan hi tuak ahi ve maw. Tua ciang numei le pasalte i zia pen i kitel loh mana kisansiam lohna om thei ve. Numeite zong pasalte ngak lah. Numeite zong pen Pasian i a cih nangawn ngak zo lo a, gulpi in na ci phei lian a cia. Papite zong i telsiam ding thupi mahmah maw. Tua cih tak ciangin ah bang thu hong om hiam cih leh, ute naute, samsiatna. Samsiatna. Pasian in samsiatna piak tak ciang khatna pasal tungah samsiatna pia hi. Nihna numei tungah samsiatna pia hi. Thumna gulpi tungah samsiatna pia hi. Lina kua tungah? Leitang tungah samsiatna. Samsiatna bekbek. Curse. Hih samsiatna a i ngah khit a kipanin ah mihing om, ganhing om, leitang mahmah samsiatna ngah. Kua cian lai a, kuamah cian nawn lo. Tua ahih manin hih i ngahna thu pen bang dong kikhom ei a, bang dong kikhom ei a, ute naute? Bang ciang dong kizel ahi a, koi ciang dong kizom to hi a? Sawltak Paul in na na gen hi. Lungdam bawl khawng tak ciang i laisak pen leitung lungdam Topa hong pai. Joy to the world. Mi kim phial in i theih lungdamna Johan a lian 3 neu 16na. For God so loved the world. The world i cih ciang hi a leitung mite bek hi lo. Leitung mite banah ganhingte a leitang ngiat a vekpi-a samsiatna thuak, tua samsiatna thuakte khempeuh Pasian in hong it. Hih thu i tel ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin hih leitang ngiat, leitang ngiat, hih ganhingte a vekpi, numei hitaleh, pasal hitaleh, i vekpi in samsiatna a thuak i hih pen i tel ding tua thupi mahmah hi. Tua ahih manin tua samsiatna a thuak mite i suahtak theih nadingin ah, i suahtak theih nadingin ah, Pasian in a Tapa Jesu singlamteh tungah hong sisak in, tua Jesu sepnate i up manin ah eite in ah samsiatna pan ah a kisuakta hi pek in ah, hotkhiatna a kingah hi panin, tua pan a kipeng hi panin ah, hih leitung en ahih leh, ahih kei leitungah i dam sung ahih leh, first fruits of the Holy Spirit, Kha Siangtho maleh mite khempeuh nangawn in zong, leitungah i om sungin, i dam sungin, thumthum tautau ah i omna in ah, Pasian i samsiatna a ngah leitangah om lai i hih manin, mihing tungah, mipa tungah, minu tungah, ganhing tungah, Pasian i samsiatna mah hih leitungah om lai ahih manin tuni in ah en a kithuakthuak lai, natna thuakthuak lai, gimna thuakthuak lai, gal omom lai, huihsia guahsia tuaktuak lai, na omom lai, kimuhdahna, kihazatna, kitot kiselna om lai. Tua ahihna thu pen i tel ding thupi mahmah hi ci-in ah tuni in ah gen nuam ing. Khangnote bangin ah bang ngaihsun zel, bang ngaihsun zel uh hiam cih leh, Pasian pen ki-itna hi in ah, Pasian pen mong nei lo itna, bei thei lo itna tawh kidim Pasian in, tua leh bang hanga Pasian in ah hih bangin ah siatna piangsak hiam? Ei nupi papi te zong ngaihsun zel hi hang. Khat veivei innkuan sungah, khat veivei nasepna, khat veivei leitungah gal kidona tuamtuam, beidonna tuamtuam, huihsia guahsia i tuah laitakin ah, Pasian in bang hanga hih banga piangsak hiam? Ya Thai le Malaysia kimah tsunami hong pian laitakin, bang hanga Pasian in tsunami phal hiam? Billy Graham te bang kilimdon mahmah hi. Biakna tuamtuamte zong kidong mahmah hi. Kinakdon mahmah hi. Tua leh ei Khristian ten bang hang kitel lo? Hih i leitung ngiat COVID-19 lai-in a kilimdon mahmah thu zong tawm ahi. Tuni leh mihing takpi kinakdo mah. Ei mimal le innkuante nisim a i tuahkhak thute, ahih kei leh lamet lopi a i tuahkhak thute, bang hangin ah ka tua in tua bang tuak thei hiam? Bang hangin ah natna khat peuhpeuh, mite dam siusiu, mite cidam taka na sem, mite cidam taka Pasian na sem, mite cidam taka zin thei, cidam taka om thei. Kei a bang ci deuh ka hiam ci a ei bang hang thumthum tautau. Tuate in ah Eden huan a Adam le Eve le kulpi le leitang i a tuak samsiatna in ah tuni ciang dong mah hih leitungah i om sung teng. Roma lian 8 le 22 le 23 ah en leng, the whole creation, piansaknate khempeuh, 23na bang om a, Kha Siangtho maleh banga mite khempeuh nangawn in zong ci ei ve. Tua pen i tel ding thupi mahmah hi tuni-in ah. Tua laitakin Pasian in ah a geelna om mah, a geelna sa om mah bangin ah a Tapa Jesu singlamteh tungah Jesu sisan in ah tua samsiatna khempeuh hong siangsak in, tua Jesu sisan hangin ah eite mawhna thukhenna pan hong pengsak in ah, tua Jesu hang bek mah in ah eite in ah suahtakna i ngahna. Tuni-in ah hih Jesu sisan i nasepnate i lungsim khempeuh tawh um in ah, upna tawh i kalsuan tak ciangin ah hih Pasian i samsiatna, Pasian i thupiaknate panin ei pen a peng thei, hih pan a suakta thei bek hi hang a, mawhna thaman sihna ahih leh, te naute, leitungah, leitungah ahih leh Pasian i mipa tungah a thupiakna in ah ahih leh, lei pana hong kibawl lei a ciah kik ding cih pen mihing i hih nak leh tua a tangtung ding a, ahi zongin a hong humop i kha ahih leh tawntung amah tawh mangkhawm ding i hihna thu gen nuam hi hang. Thukhupna ka gen nop thu ah, gentehna in ah mawtaw khawng i hawl tak ciang, i hawl tak ciang ticket khawng kingah thei ve. Pawlkhatte hat lua. Ahih kei pawlkhatte pen meisan khawng a tai. Pawlkhatte stop sign a khawl lo. Pawlkhatte a tuamtuam mi khawng phulvat in ah a thei lo kideh in ah tai suak in ah, damtak a inn khawng pan ah, palikte in hong delh kik ci ahi zongin ah om thei ci ni. Tuate khempeuh bang ci Mangpau? Violation. Thukham zui lo cihna hi. Simen sikan zui lo cihna hi. Traffic law zui lo manin ah bang ci a, ticket ngah. Ticket ngah i ciah court a pai. A nasiat khol kei leh sum liau ding ah vai siang thei. A nasiat leh pai loh phamawh. Khatvei tawh man lo. Nihvei, thumvei. A khatveina ciang leh peng lai a thu. A nihveina, thumveina hi leh hong lut loh phamawh. A dawldawl a om toto. Tua pen violation pana, thukhun i zuih loh mana violation. I palsat manin ah ei a kithuak hi. Tua dan mah in zong, te naute, leitungah mihingte in ah i tel gige ding e. Hih leitung samsiatna a ngah leitungah i om sung teng in ah a piang ding vive hi. Jesu in ah kong pai kik, kong pai kik kuan tak ciang hih leitungah bang thu teng piang ding cih a hong genkholhsa om mah bangin ah, nang le kei in hih sung panin ah i suahtak theih nading lampi dang om lo in ah Jesu sisan hang bek mah hi. Tua Jesu sepsate i upna tantan, upna tawh i kam tawh pulak ngiat in, upna tawh kalsuan to in, upna tawh nial in, na nial zawh tantan nang pen hih leitung a suakta ding hi teh. Tua pen bang ci a, Topa thungetna i neih tak ciangah, vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah kicingsak ta hi. Tenate, Pasian gam, Pasian gam i nopsakna, leitung gam hi lo, Pasian gam i nopsakna pen tua a ciam kha pan, Pasian gam sungah ei hamsiatna pan a kisuakta thei bek hi. Tua pen upna tawh i lak kul ahi ve. Upna tawh i lak kul. Gen thei zel mah bangin ah i pu i pa hun a sakhi a pi san ci-in ah, a pi san, a no san ci-in ah, ahih kei leh i pu i pate gamtat khialhna, ahih kei ei mahmah i gamtat khialhna, i sep khialhnate, tua bangin ah, ahih kei leh lawki hun lai i pu i pate cin thute, up thute, i up ahih leh hih leitang ngiat in samsiatna ngah ahih man hong piang ding ahi ve. Hong piang pelmawh ding ahi, na up leh piang pelmawh ding ahi. Na gengen leh a um na hi a, a zenzen in a taisai in a, na khat peuhpeuh hong pian leh zong tua hang hi i cih loh ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh ei Jesu a neite hi hang. Kha Siangtho malep, Kha Siangtho ciaptehna a ngahte hi hang a, upna tawh tua pan a i pen theih nading tua thu bek hi. Tua ahih manin hih thu pen lungdamna thu hi. A laigil taktak a i cih pen tua hi, ute nau. Tuni in a bang hangin a mite lungdam thei lo pawlkhat, mite pawlkhat nuam thei lo, mite pawlkhat khuisasa, mite pawlkhat thumthum tautau. Rom a lian 8na sungah kitel mahmah hi. Kitel mahmah hi. Tua ahih manin i lungdam theih nadingin a Piancil a lian 3na sungah i kipatkhiatna, i piankhiatna thu. Tu laitak i nasepna bang hang lungkim lo, bang hang lungdam thei lo? I sangkahna bang hang lungdam thei lo? Bang hang innkuan sungah lungdam thei lo? Bang hang Jesu sungah lungdam thei lo? Bang hang lungkim thei lo? Te nate, i lungkim thei lohna, i lungdam thei lohna in a, i kipatkhiatna lungngai lo kha zel hi. Kimangngilh kha zel hi. Tua hang hi. Kimangngilh kha zel hi. Tuni nasepna lungdam thei lo, lungkim thei lo na hih leh, i hih leh, i kipatkhiatna ngaihsun kik ding hi hang. Inn lamah nasepna koi bangin na na sem hang a, gam nihna i om lai-in koi bangin a sum zong hang a, gam thumna i tun tak ciang koi bangin a hih nasep kipankhia i hiam? Bangzah ta in a kikhai, i thuphasanna bangzah ta in a lian, Pasian bang ciangin thupha a thuap a thuap a hong pia, bang ciangin a Pasian in a ei kilawm lo zah dongin thupha hong pia cih lungngai le hang, ute naute, lungdam loh nading thu peuhmah om lo hi. Leitungah siatna tuamtuam om in, natna tuamtuam, haksatna tuamtuam om in ah, ei nuamtaka biakpiakna i piak hithiat theih, nuamtaka Pasian na i sep hithiat theih, innkuan a nui lingleng a i duhduh i dek theih, a lum a vot sungah nuamtaka i om theihnate, ute naute, tunin cidam takin ah, nuam takin ah, lawp taka Pasian biakpiakna i piak theihna in ah, mi tampi takte in ah khut beng nuam hi, beng thei lo. Mi tampi takte ding nuam hi, ding zo nawn lo, ding thei lo. Mi tampi takte la sa nuam, a aw suak lo. Mi tampi takte biakinn tung nuam, biakinn pai nuam, pai thei lo. A hang tuamtuam om kha ding hi. Te naute, tuate lungngai na hi leh, lungngai na hi leh, lungdam loh nading thu om lo hi. Tua ahih man hihte khempeuh Jesu hang bek mah hi. Jesu sisan hang bek mah hi. I vekpi dingto in ah phatna la dawng khat sa in ah, i sak kawm mah in ah, ute naute, leitunga thupiangte lungngai khawm in, tuni in ah nang le kei a thumthum a tautau ding i hi kei a, i thumthum i tautau khak a ahih leh zong, tuni in Pasian gam sungah lut in, Jesu i nang le kei a dingin ah singlamteh tungah a hong zawhsaksate tungah kinga in ah, upna tawh kalsuan dingin ah, Jesu nihvei hong pai kik i dawn kawm in ah, i ngak kawm in ah, amah hong kilat ni ding dong i ngak kawm in ah, thumthum tautau, khuisasate hi lo in ah, upna tawh kalsuan in ah, Pasian in ah Eden huan a a samsiat minu mipa, ganhing le leitang tungah a piang ding thu, a piang thu pan i suahtak theih nadingin ah Jesu sisan bek ahi hi. Amen. Tua Jesu sisan i sepnate na up zahzah na suakta ding hi. Amen. Jesu i na sepnate na muan zahzah nang pen leitungah i nuntak sungin ah Pasian gam nopsakna nang tungah a ciam kha ding, Pasian gam nopsakna nang a nei kha ding hi teh. Topa mimal khat ciat thupha pia hen.